Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Owulo ita ba zi ma'ökhö andre ba wangeranusi famakao nitagö Yesu Keriso ba fa'amate-Nia yaŵa ba dala röfa. Ba wandrö tödö famakao nitagö Yesu, aboto ba dödöda hewisa wa'omasi sebua andrö, ba fa'ebua dödö-Nia ba wa'aurida. Aboto göi ba dödöda ngawalö horö si no tafalua. Ba horöda mbörö wa tefakao, ba te'o'aya Yesu Keriso, irege mate Ia yaŵa ba dala röfa. U'owai ami ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Moroi ba nahia zaröu ba ba zahatö, no oi owulo oi faondra ita ba nahia andre, börö Lowalangi zogaoni ya'ita me Imane, "Mi'aine khögu ena'ö ube'e khömi wa'auri si lö aetu." Manunö töngöni Yesu So'aya. Iya, mula be'e. Mula be'e. Möi ndra'aga mangalulu khöu Lowalangi, howa wama'andrö saohagölö. Zangefa'ö ndra'aga ba horö nilauma. Ba larugi halama Yesu awö nifahaö-Nia. Gezemane göinia. Ba imane khö ndra nifahaö-Nia, "Mi'iagö da'e, irege no mangandrö ndra'o." Ba mofanö Yesu, i'ohe awö-Nia ndra Fetero, Yakobo, Yohane, ba ibörötaigö manizinizi ba abu dödö. Ba humede Yesu, imane khöra, "Maju, maju. Maju, itu saya maju." Abusi ba zinögu. Irugi wa'amate, mi'iagö da'e, da böi mifö'ö. Ba mofanö Yesu lö aröu. Ifalagu tou Ia ba danö mangandrö, na italu'i Ia inötö andrö, ba imane, Moto, moto. Pinggir jalan aja ya. Tak nampak. Tengah jalan mana? Ba me dölu ilau mangandrö Yesu, ba humede Ia ba ndra nifahaö-Nia, Imane. Ayah. Punya kenapa nih iPhone ada saya? No irugi inötö, hiza teto'ö ba danga niha si so horö, Nono Niha andrö. Ama ina talifusö, ba wa'abu dödö Yesu manizinizi Ia, ba möi Ia i'ondrasi Lowalangi ba wangandrö, i'ombakha'ö wa'abu dödö-Nia. Na ta'erönusi wa'aurida, ya'ita ero hari Minggu möi ita ba gosali, si hulö wongi ba bongi mangandrö ita. Ba hadia sindruhundruhu, no si oroi dödöda ba we'amöi khö Lowalangi? Hadia lö khöda fa'atage ba wangandrö khö Lowalangi? Hadia tenga manö ha fangeheta gesuanö? Hadia faduhu göi dödöda wa so kuaso ba wangandrö si fao famati? Tehalö wa'ahono dödö. Halo ya, mix ya. No larekam di Graha, direkam dah. Staff, staff. Biasanya jemaat sih lebih minat khusus. Makasih ya. Möi ndra'aga mangalulu khöu Lowalangi Yehowa. Furi lawa jemaat. Ba ma'andrö saohagölö. Fa'omasi ba fa'ahakhö dödöu zangefa'ö ndra'aga ba horö. Jemaat. Ba so Yuda banua Kariota andrö, awö zi 12, ba ato zi fao khönia soföda ba sobago gama, nifatenge gere sebua ba sangila amakhoita ba satua mbanua andrö. Ba no iŵa'ö khöra dandra si manga mböli andrö, no imane, "Si fa'akhoe bawa ndra'o, da'ö ia, da'ö wera'u, ba mi'ohe mi'aro'ö." Möi Yuda i'ondrasi Yesu, ba humede ia, imane, ba fa'agombawa ia khö Yesu. Afa da'ö, ba tohare ndra saradadu, lababaya ia ba lara'u. Siksa dia, anjir. Ya, ya, sambil jalan, sambil jalan. Ama ina ba talifusö, fangago bawa Yesu nifalua Yuda, tenga tandra wa'omasinia khö Yesu. Hiza'i no tandra wa'o'ou dödö ba wemanga mböli Yesu. Fondrege wa'afökhö na niha si fahuwu khöda, nifaduhusida tödö ba ni'omasi'öda, tobali niha sobou tödö ba sangalui lala wa'ate'alada. Si mane Yesu, tenga niha bö'ö zi manga mbölinia, no si fahuwu khönia, ya'ia da'ö nifahaönia. Hewisa göi ita ba lala wa'auri? Hewisa ita ba wariawösada ba nawöda niha zi so ba zi fasuya ita? Hadia no ta'omasi'ö ira soroi dödö? Ba ma itaria no alösö mbawada awö wehededa hulö wanikha, ba tödöda afönu si ra'iö. Fa'afökhö dödö. Hadia atulö dödöda ba wanolo nawöda, ba ma sogohitö dödö zi tobini? Haniha ni'o'öda? Yesu ma Yuda sobou tödö si manga mböli? Tehalö wa'ahono dödö. Sekali setahun. Jalan. Lagi abu do abu kau. Ba nahia zi so Yesu. La'o'aya, ba lafakao Yesu ira saradadu. Ba so medölu Wetero, i'osila'ögö Yesu. Ba so niha andrö si kata'o Fetero, imane, "Sese fao ira Yesu ba zi lalö." Ba fa da'ö, ba me luo manu, itörö niŵa'ö Yesu, "Lö fakala mendrua miwo zi lata'o, ba medölu wa'osila'ögö ndra'o." Ba me itörö tödö Fetero da'ö, ba abu sibai dödönia, mege'ege ia. Geser sama ibu. Geser sama ibu, geser, geser, geser. Geser, geser, geser. Ama ina ba talifusö, hulö si mane amuata Wetero. Omasi si'ai ta'o'ö Yesu. Ba hiza, na inötö göna ita famakao, folohi, ba fa'abu dödö, itaria ta'osila'ögö Yesu. Hiza'i, lö irai i'osila'ögö ita Yesu. Ba fondrege wa'omasi-Nia ita, Lö tebulö i'omasi'ö Wetero. Heŵa'ae no mo'amböta Wetero ba wangomasi'ö Yesu. Si manö göi dozi ita banua Niha Keriso si no owulo ba nahia andre. Lö tebulö i'omasi'ö ita Yesu Keriso. Andrö börö da'ö, aine da ta'ondrasi Ia, Yesu Keriso, Razo satulö andrö. Tehalö wa'ahono dödö. Möi ndra'aga mangalulu khö Lowalangi Yehowa ba ma'andrö saohagölö. Ba horö nilaoma. Ba möi ira saradadu, la'ohe Yesu khö Wilato. Pelan-pelan deh, pelan-pelan. Saradadu. Hana hulö ami so ami ba zi hulö bongi andre? Ba molohe ia khögu. Hana? Hadia horö si no ifalua? Irege mi'ohe ia khögu. Ifobara ba wabuko ba Kosani. Ifalu'u ia sato. Ena'ö lalabua beo khö Kaisaro. No i'alifö li Lowalangi, ifaduhu'ö wa Keriso ia, Razo niha Yahudi. Bunu ia, bunu ia, bunu ia. Aiwa, inuduga gosali Lowalangi andre, ba ha tölu ngaluo ifuli ifazökhi. Bunu ia, bunu ia. Bunu ia, bunu ia. Ba itonga Yesu Wilato, ba humede ia. Hadia? Ma'ifu lö tamali ba ngawalö ni'angadu göra andrö. Bunu ia! Bunu ia! Bunu ia! Ba ma'ifu lö itema li. Akha si tödö ia bale. Na ono manö ia itema Wilato. Lö musöndra-Gu gamuatania si lö sökhi, ba döna ia huku famunu. Lö horögu ba ndro niha da'a. Ya möi horöma ba ulunia, ba ulu ndraonoma. Ba aefa da'ö, ba isasai dangania Wilato. Tahalö wa'ahono dödö. Möi ndra'aga mangalulu khö Lowalangi Yehowa ba ma'andrö saohagölö. Omasi ba fa'ahakhö dödöu, zangefa'ö ndra'aga ba horö nilauma. Ba fada'ö, la'ohe Yesu tou ba Ama, ba gödo gumadu. La'abaragö ba wa'abözi ya'ia, faoma zinali sabe'e. Lafatakulakai ia. Aduh, saya ini serius tadi saya. Anu, dai-dai gete. Ih, jatuh donya aju, saya. Wah. Maju, donya. Ba tohare saradadu ka'öfa, ba ifalisi bawa. Itila'i Yesu si fao fango'aya. Ada mege haga agara mai kan. Moto, moto, moto. Geser moto, geser moto, geser moto. Geser, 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 geser. Garis putih. Dewa, Dewa. Ada gimana? Geser moto. Ya, lanjut, lanjut. Ba imane Yesu, "Si fao mate da'ö, ira dania numalö ba Hinaga Alfata, eluahania sokamu'u." Ama ina ba talifusö, tefege wa'afökhö famakaoni Tagö Yesu Keriso. Labebezi ia, irege ahori me so mbotonia ma'asambua. Nga'eunia, botonia ba lö sa'ae ta'ama'adu. Ya aboto ba dödöda, wa fökhöda niluida. Lö khönia fanibagö. Itaha, ba itao'ö fefu wa'afökhö. Aboto la'omasinia khöda. Ama ina ba talifusö, itaria göna ita ngawalö wökhö irege adauri wa'abölöda. Ba hiza bi'aobo dödöda. Yesu Keriso zi no oföna wangandrö fa'afökhö andrö. Asagölö ba i'abölö'ö ita. Böi tebulö ita ba wamati. Manö. Geser mana, wae? Awas kamera, deh. Möi ndra'aga mangalulu khö Lowalangi Yehowa, ba ma'andrö saohagölö. Omasi ba fa'ahakhö dödöu, ba ndra'aga ba horö. Ba wa'ara dödöma, ba wa'atebai alau Yesu. Ba ifazökha ia saradadu. Ba ifuli ikuli'ö irege alau. Ba wamene saradadu si föföna khönia, imane, Ba wamene saradadu si dua, imane, Ba ifazaŵa ia Yesu, ifuli i'otarai arafania si fao fa'afökhö. Oh iya, berobat. Ba madalu lala, falukha Yesu khö ninania Maria. Tebaka ia, ba wehede möi ia khö Yesu. Ibabaya maha Yesu. Ituli'ö tou Maria irege alawe ba danö. E Yesu Keriso, röfa sabua sibai no tobane ba hulumö. Afökhö sibai ba wa'osa'ö. Horö nilauma sero ma'ökhö, da'ö zonönö wa'abua röfa ni'osa'öma. Sindruhunia, tenga ndra'ugö zolui röfa andrö. Ya'aga zolui, ya'aga nifakao, ya'aga niforöfa, börö horö nifaluama. Ba wa'abu dödöu, no ö'andrö fangalima. Folomo dödöu khöma So'aya. Fahaö ndra'aga ba wamalalini era-erama si lö sökhi, ena'ö tobali sökhi ndra'aga, ba abölö'ögö ndra'aga ba wamalua bua-bua Geheha samolakhömi taimö. Manunö seperti yang Kau inginkan. Pelan-pelan. Lah, bukannya yang sujo halö rupanya biasanya. Tenga ya, ya, saya jo. Haniha? Haniha? Ini wala mau pas. Itu kan. Möi ndra'aga mangalulu khö Lowalangi Yehowa, ba ma'andrö saohagölö. Somasi ba fahakhö dödö ndra'aga ba horö nilau. Ba wadalu lala, ma'ase sibai Yesu, agafökhö mbotonia si no mesökö. Khögönia si so dakura ndroi, ba hulunia ba wangosa'ö röfa. Börö da'ö, lataha samösa niha ira saradadu, sotöi Simoni moroi ba Girene. Aduh, jadi itu. Salibnya. Salibnya. Ya, ada. Itu tuh lurus salibnya. Iya, Furi. Oh. Pengganggu canda balik. Eh, perawas. Saat seorang berdosa disalibkan, dicaci dan dihina, diteriakkan kematian. Oh, ini tuh, Pak, yo. Ore, lö. Yesu, ayah, tapi minta makan lah. Kita berjalan kepada Allah. Jalan indah, kelulusan, jalan penderitaan. Yesus Kristus, Domba Allah di salib. Dia di salib, bukti kasih pada kita. Menderita, Dia serahkan diri-Nya di Kalvari. Ba lö ara me mangowulo Yesu, ba ifuli alau tou Ia ba zamandrua kali. Gitu. Abölö-bölö. Abölö-bölö. Ba itema Ia saradadu. Imane. Ama ina ba talifusö, mendrua kali alau Yesu, börö wa'afökhö ba fa'abua röfa niluinia. Tenga si lö tebai mena'ö ilau mofönu khö ndra saradadu, ba ma i'andrö tolo khö Nama ba zorugo. Hiza'i, ihönö manö khönia wa'ebolo dödö. Ba itaha manö fefu nifalua khönia, börö me aboto ba dödönia wa so gohitö dödö Lowalangi ba wamakao andrö nitagönia. Itörö niŵa'ö Yesaya faza 53 ngawua si 7. Nifakao Ia, heŵa'ae ikörö Ia, ba itaha ba lö hedehedenia. Hulö nono biribiri ni'ohe ba wanaba, ba hulö zigelo biribiri zi lö hedehede ba danga zoguti mbunia. Si manö göi wa lö hedehedenia. Ama ina ba talifusö, hewisa göi ita, na inötö lafakao ita awöda niha, lafalua khöda zi lö sökhi, la'o'aya ita. Hadia so khöda wa'ebolo dödö ba fanaha tödö? Da ta'o'ö dumaduma nibe'e Yesu Keriso, me somolakhömi Lowalangi ba fa'omuso dödö, ba zi tambai famakao ba fa'abu dödö. Da ta'o'ö göi dumaduma Simoni moroi ba Girene, sebua fa'omasi, ba si lö aiŵö ba wanolo Yesu si tosasa tödö. Ba zi fasuida, so zatua, so ndra talifusöda, ma niha bö'ö si tosasa, Rela. Rela namanya. Ba si tebai. Aine, da tafaoma ta'onoro buru nawöda, fa'ohe tanga ita, irege tefaduhu'ö wa'omasi ba nawöda niha si mane fa'omasida Yesu Keriso. Manuna. Muna tibo. Balu laila mo te mege. Ai, jangan. Udah ditonton ya itu saya. Udah, kayak gitu. Ba wanolo si tosasa. Ya, ya, ya. Bahwa ternyata. Ndra'o na tobali önazo. Aku juga boleh. Yesu. Möi ndra'aga mangalulu khöu Lowalangi Yehowa, ba ma'andrö saohagölö. Ahakhö dödöu zangefa'ö ndra'aga ba horö nilauma. Ba wa'amaira ba hili Golgata. Ba tenga ha niha satua. Andrö Maria, inania zolo'ö ya'ia. So göi ira alawe Yeruzalema. Sanga'esi ya'ia. Mege-ege. Karena kami ini Ahakhö dödöra Yesu. La'ondrasi ia ira alawe Yeruzalema. Si fao mege-ege fa'asebu dödö. Ya'ami ira alawe banua Yeruzalema. Böi mi'e ba khögu. Apa rasanya tuh? Geser, geser, geser mana? Geser sekali, geser sekali. Jadi baper kami. Ifuli zui, itohugö wofanönia Yesu. Barö zi lalö, no irai irongo Yesu wege-ege niha, ba wa'atobalinia enoni. Si mane fege-ege zokhökhö, fa'abu dödö börö wa'amate ba tanö bö'önia. Ba hiza, iada'e, irongo wege-ege ira alawe sange'esi ya'ia, börö wamakao ba fa'afökhö nitaögönia. Heŵa'ae si manö, lö omasi Yesu na abu dödöra. I'abölö'ö ira Yesu, ba ibe'e wonara dödö khöra. Ba zalua andre aboto ba dödöda, wa tenga ha fa'aurinia samösa ni'era'era Yesu. I'era'era göi wa'auri niha bö'ö. Hadia tola göi tafalua si manö ba wangomasi'ö awö?